حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك. فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خشك برا البراهية في مش خدي تعالى أو رب العالمين رحمة ما ودي بابت ما وكسكارت ما وهر كسك حق السرما بيتم دعا بو بكين يا ربي تهم يا أهل رحمة خو حسب بكي يا ربي دوي دنيا يدا جيانك خوش وراحت وبختوار برزقي هم يا بكي يا ربي إيمانك ويقينك تام برزقي هم يا بكي يا ربي هر كسك برف رحمة جيفهات وبرحمة خلق بكي عفي وآزا بكي أهل بحشت حسب بكي يا ربي تشاوى مت مالا خدا الفيري كوم كرين وصمت بحشت دال ديوانا پیغمبري صلى الله عليه وسلم شاد وبختور بكي يا ربي تو مو ذريتت ما السرية عردي سر إيمان راجري سر إسلام راجري طاعة عبادة البرد لوان شرين كي قلناه معصية البرد لوان رش كي يا ربي وانا بو خبكار بينا كوب كير في ديني بهن وبكير في دنياي بهن وبكير قيامته بهن. يلي خشكو برا پیغمبر صلى الله عليه وسلم وكما بحثوي كري كو بوناوي و هنارتناوي وك پیغمبر بو إنسانيته و بشريته و دست دعوا خاکر بفشارتی یکمین 3 سال و پشتی هنگه 10 سال دیتر پاشکرایی دعوا خات کرد و دعوا خلکی بو دین اسلامت کرد. وان 10 سالا دا گلک صحابه هاتنه اشکنجدان، گلک هاتنه ایشاندن، گلک هاتنه تعذیب دان و حتی مجبور بون هندک شوان مشخت بون بو حبشه، هندک زفرین جارا دویجی چون مشخت بون. سالا پشتی هنگه مقاطعه بسلمان هاته کردنی همیال شعب بنی ابی طالب کم بون کافرت مکه نه تیلا نخارن نه ارزاق چتش بوان بچیتن إلا بدزيكي أو أرزاق هاتت مكة دا هند سعر لي جران كر نشيان أو بسلمان الويري نشيان بخا وي أرزاقي بكر لو جالك حالوان طنقاف بو توي وقتی دا مام پیغمبری صلوات خدا تعالی سر بن ابو طالبی گلک هاری کاریاوید کرد الویری وفات بیتن و پیغمبر علیه الصلاة والسلام پیشگیریه که مزن اشوی ود بید ابو طالبی پیشگیریه که مزن بو پیغمبری صلی الله علیه وسلم کرد. Ebû Talib çû, vêca kafira curet kir ku eziyeta Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem pitirtir bikin. Piştî hingê wefata Xedîcayê deyka Bisulmana hat ku mestirîn piştgîrî bû bû Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Pêxember xem û xiyal û nexweşiyêt xwe xir bo Xedîcayê digotin. Xedîcayê bi malê xwe û bi hemî şiyanêt xwe piştgîriya Pêxemberî dikir û seporta Pêxemberî dikir ku Pêxember berdewam bî di de'wa xwe de. Ew jî ji dest da. Lewa wê salê de navê wê kire Amul Huzn. Pêxember aleyhî selatû weselam Xwedê Teala da sebrê wî bînîtin. Di wê salê de Xwedê Teala ew kerem li gel kir ku Hadîsetil Îsra wel Mîrac da piçekê bêna wî bihêt û da bizanît ew tiştê Xwedê Teala bo ehlê îmanê û bo misilmana û bo Pêxemberî sallallahu aleyh wesellem hazir kir. Lewa jî wextê Pêxember çûy hemî îbadatê dîtir Xwedê Teala li erdî ser Pêxemberî ferz kirin illa nivêj. Rebbil Alemîn Pêxemberê me bire esmanê dinyayê û li wêrê Xwedê Teala Jnî ew nivêje ser ummetê xirekê ferz kirin. Lewa geleka giring e ev nivêje gelî xişk û bira mirov berdewamiyê ser biket. Bizane ev nivêje wextê Xwedê Teala pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem biriye esmana û heta geheştiye cihekî ku Cibrîl aleyhisselam neçiya ji wê rê ve biçîtin. Got ya pêxember ya pêxemberê Xwedê heddê min li gel te heta vê rê ye. Tu dê şêyî çî ruxset bo te ya ey bes bo min nîne ez neşêm biçim. Çû wê rê şnî Xwedê Teala li wî cihî şnî nivêje ser ummetê ferz kir. Yanî berexedê çend cihekê yê bi qedr û biha ye, çend cihekê wesa ye ku heta Cibrîl neşêtin çîte wî cihî, pêxember çû wî cihî li wî cihî ew nivêje li min û te ferz bû. Lewa tivêt ev nivêje hosa bi girîngî em werbigrîn û bizanên gelek geleka girîng. Lewa jî pêxember aleyhî selatû weselam bêjt El-ehdu ellezî beynena we beynehumu's-selat femen terekeha feqed kefer. Yanî ew soz û peymanê di mabeyna me û bisilmana de nivêje. Lewa evê nivêjê tihêlîtin yanî hindek mezahiba hema tekfîr kin, hindeka jî dibêjin fasiq e çunku guneheka mezin yê diketin eger tobe neketin dê tûşî cehnemê bîtin. Muhim ew nivêj wisa ya bi girîngî û ew ew rihla Xwedê Teala bo pêxemberî kir ku sebr û hêzek û quweteka dî bidete pêxemberî aleyhî selatû weselam. Pêxemberî li wêrê nerewestiya, berdewam bû di de'wa xwe de, berdewam bû di belavkirina dînê Xwedê Teala. Çû Taif, ew bi serî hat, ewa bi serî hatî li Taif, hind ber tê werkirin heta Zeyd wextê Zeyd ibnul Harithe wextê behsê pêxemberî diket aleyhî selatû weselam wextê li gel bû gotî xufê wî ew pêla val pê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tijî xîn bû. Yanî wê hizrê bike çend berî di pêxemberî da aleyhî selatû weselam. Sil gel hindê jî her pêxemberî dua bo wî qewmî dikir ku Rebbilalemîn bi hîdayet bînîtin û berev vî dînî ve bihên. Me'l ilm şiya dua lê biket Xwedê Teala kesê ji wan nehêlîtin. Bes hindê bi rehme pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hez kir ummet xir, beşeriyet xir berev vê rêkê ve bihêtin. Lewa tehemula hemî nexweşiya dikir. Piştî hingê Xwedê Teala hinde gencêt Medîna Munewwer ku hingê navê wê Yethrib bû, qesta hecê dikin, mewsimê hecê ye têne Mekkehê de Pêxember aleyhisselam erda Îslamê ser dikin. Ewan gelek cara ji ciya gulê dibû. Gotî hinde nêzîke wextê pêxemberekî ye, vêrê dê bîte cihê mişextbûna wî û cihê hîcra wî. Eger hat em dê li gel bîn dê hewe evan kafira xireka kujîn. Îna ewan gotî eve ew pêxember e, evê cî hemî gava Soz we'da didene me û dibêjine me heger bihêt em dê holê keyne da em zîka îmanê pê bînin, îmanê pêxemberî tênin. Çin sala dîv da tên pitirtir Pêxember aleyhissalatu vesselam Mus'ab ibn Umeyr il gelwana firêt ket û Mus'ab ibn Umeyr il gelwana firêt ketin ku de'wê û dînî li wêrê belave biketin. Mus'ab ibn Umeyrê dibîte dergehek ku Xwedê Teala Medînê, Medîna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem pê vebibîtin û xelk qesta vî dînî diket. Pêxember aleyhi salatu vesselam wextê dibînîtin ew cih yê vî dînî qebîl ket bêşte bisulmana evêt îman înan dîn hêdî hêdî bo xwe mişext bin û herine Medînê. Pêxember aleyhi salatu vesselam itmîntet Mekkehê de. Şûla Qaîdî jî hinde geleka fere û ya giring e gelî xişwira. Mezinê mirovî tivêt hemî gava hizra xelkê xwe biket dîmahîkê hizra xwe biket. Wextê tu mezinê malê bî tê hizra mala xwe xirekê key dîmahîke hizra xwe key. Ne hizra xwe key û mala xwe jinka xwe ji bîr key eyalê xwe ji bîr key ewilî tivêt ew li bîra te bin. Eger tu mezinê gundê xwe bî an bine mala xwe bî dê hizra hemiya key dîmahîkê dê hizra xwe key. Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam negotî pa şert ez im û ez pêxember im û tivêt ez yê parastî bim ka da ez biçim piştî hingê xelk bihêt nû. Ewilî xelkê xwe hemî firê kirin evêt bisilman ew ma evê neşiya mişext bîtin. Yê qeyd û zincîr kirî bîtin mala wan an ew xelkê li wêrê yê zincîr kirî û yê qeyd kirî û yê girtî neşêt mişext bîtin. Heta hewl dan ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bikujin. Hişnî Xwedê Teala izin da Pêxemberî aleyhi salatu ve selam ku mişext bîtin û ji Mekkehê bi derkevîtin. Heta derketina wî jî mucîzek bû ji mucîzata û mişextbûna wî jî daîmen lewa dibêjin gelek fere însan pêxemberê xwe êk dê niyasî ya duwê bizanî pêxemberî yê çi kirî û çawa yê xilas bû. Gelek cara em diyanetê wergirîn hema hemî tişta çi tiştê çêbû bihêle pîviya Xwedê Teala ve. Pêxember aleyhi salatu vesselam Xwedê Teala we'd dabûye. Ev dînê dê belave bît û ev dînê dê timam bît û ev dînê dê berfireh bît geh te hemî erda û dizanî jî dê bi silamet çîtin. Bes negote gelî Qureyşiya eve ez çûm û bi derkevît beramberî hemiya. Esbaba tivêt hemî gava însan werbigrîtin. Her tiştekî tu bikey tivêt tu esbabêt hindê bikey ku ew şûl serkeftinê tu têda bînî. Lewa Pêxember aleyhî selatu wesselam berî hemî tişta nîvrûyeka germ xelk adeten nîvrû çît bêna xwe vedet ew tû wextî de çû def Ebû Bekirî û gotê xwe hazir ke ev şeve dê derkevî. Û şinî gote Îmam Elî cihê min da bin ve û hindek êmanetêt xelkî yê li def min evan êmaneta bigihîne xelkî. Pêxemberî aleyhî selatu wesselam negot eve hemî kafir in û hemiyê me diêşînin, êmanetêt wan bo me helal in, malê wan ka da em bixwîn û bo xwe bibeyn. Ama êmanet êmanet e. Heku êkî bawerî bike îna naçêbî tu wê baweriyê bişkênî. Pêxember aleyhî selatu wesselam Îmam Elî kire wekîlê xwe ku wan êmaneta bo xelkî bizivirîn teve. Û şinî pêxember şîna bo qesta Medînê ket îtîcahê dîtir da çû sê şeva maç şikeftekê ve li wêrê Xar Thewr ditmîn ket wêrê sê şeva da teqrîben û heta dizanîtin ewê dî duşnî qesta rêka rêka kevnê diket ew xelk pê çîte Medînê heta digihte Medînê. Pêxember aleyhî selatu wesselam esbab bi cih înan. Em jî gelê xişk bira her tiştekî tu dikeyî divê tu esbaba bi cih bînî. Ev tişte çêdibît an çênabît? Heke çêbît dê çawa çêbît? Ez çi bikem? Çi pêngav bihavêjim? Ne hema bê textît û bê tertîb û însan xwe pavê tişte şûla ya xelet e. Ya dîtir Pêxemberî aleyhî selatu wesselam wextê gihiştiye Medînê yekem tişt kir Pêxemberî aleyhî selatu wesselam mizgeft ava kir. Yekem tişt mizgeft ava kir. Menoyê mizgeft geleka giring e jiyana bisilmana de. Divêt hemî gava çavê me li mizgeftê bît. Ya dîtir birayînî di mabeyna muhacir û ensara de. Ensar xelkê bajêrî ne. Xelkê Mekkeyê hatin mişext bûn, ne mal heye, milk û emlakê xwe xir hêlan, hindek hema pirih. Êkê wekî Suheybî wextê hatî gotê ne bala xwe jê venekir gotê an dê malê xwe xirekê deye me an em nahêlin tu biçî dê te kujîn. Mecbûr bû gotê baba herin malê xwe min hemiyê daneye filan erdî çûn fi'len dît li wêrê gotê dê yalla herin. Yanî hat yanî gelek ji wan hatin çi destê wan dane. Ebû Seleme hat jinka wî û kurê wî jê stand. Yanî nehêla xwe eyalê xwe jî li gel xwe bibetin. Yanî ne ku sefreka xweş bû herêkê dîv dilê xwe çû. Hemî bi nexweşiyê çûn, bi reviyê çûn, bi veşartiveyê yê çûn. Tiştê xwe hemî pişt xwe vehêla. Lewa pêxemberî birayînî tima bi her êkê muhacir dana li gel êkê ensarî da harîkariya êkûdû bikin û da pişên bijîn jî û da çavdêriya êkûdû bikin de ew cih hebîtin lê binvîtin, xwarin hebît, şûlek hebîtin biketin da jiyana wan hemiya pirêve biçîtin. Piştî hingê Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam qanûnek û destûrek bo Medînê dana. Çunku ew bajêr misilmanê tê de, hêşta muşrik û kafirê timayn yê tê de û cî jî yê tê de. Lewa Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam. Qanûnek dana ku ew her sê pêkve çawa dê pêkve jîn. Lewa wextê hindekî tên bêjin wellay Pêxember aleyhissalatu vesselam hema heçî kafirê bû dikuşt. Ne mewzû ne ne heçî kafirê bû dikuşt. Heke ew kafir hat diviya min bikujît mecbûr im dîfaê ji xwe bikim. Bes ew ê diviya pêkvejiyanê biket Pêxemberê aleyhissalatu vesselam çi arîşe û çi muşkile li gel nebû. Li gel ciyayê jiyay, li gel falayê jiyay, li gel kafirayê jiyay. Bes nîzam û qanûn û hemî hurmeta wê nîzamê û qanûnê bigirin. Ne kes hewl bidetin ku bişêtin heke bişêtê êkî te'dayê lê biket û heq û mafê wî bixwit. Lewa qanûnek dana dê pêk ve em hemî çawa jîn, çawa dê dîfa'ê ji vî bajêrî keyn. Pêxemberî ev sê pêngavê gelekê giring havêtin. Bo me jî gelî bisulmana, her erdekî tu lê bî tivêt hizra xwe û hindê bikey. Bere xedê yekemîn tişt Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam kir mizgeft. Çi mizgeft cihek e xelk lê kom bibît. Mizgeft cihek e hemî exbar û tiştît ê ku dû bizanin. Ah nêke bere xedê gelek cara eger tu nehêye mizgeftê nizanî kî yê sax e kî yê nesax e kî Xwedê neket emrê Xwedê kirî kî ev tişte xir bi mizgeftê dê zanî. Mizgefta Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam ne wekî mizgeftêt me yêt evrû bûn. Wek avahî jî û her hosa wek şûl û kar evêt mizgefta Pêxemberî de aleyhîsselatu wesselam it hatine kirinê. Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam wekî em çawa her nivêjêt xwe û xutbêt xwe tê de dikeyn ewan jî ew dikirin. Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam eger wefd bû Pêxemberî hatiban, Pêxemberî istiqbala wan tu wê mizgeftê de dikir. Heta gelek cara xîvet bi wan danandin têlan bi wê şevê de di mizgeftê de binvin. Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam hindek hebûn gotê ehl-i suffe ew xelkê bisulman bû mişext bû qesta Medînê dikir. Cih nebû biçîtê dê çîte kîrê? Di mizgeftê ve diniv. Cih hebû di mizgeftê de dinivistin. Wextê çûne şera birîndar hebûn. Li kîrê îlacê wan dikir xîvet di nav mizgeftê de dana îlaca nesaxa dikir. Di mizgeftê de ders û durûs û ilm û zanîn nîşa. Yanî mizgeft hemî şol tê de hatine kirinê. Biçîk de çîtelwêrê cihek bi wan çê dikirin. Yanî wextê gelek cara digotê projî bûn, rojê dirêj bûn biçîk pê êciz bûn da kenegirî. Pêxember da çi ken sahaba da le'bekê bi wan a pêrê veken û dara denet lepêt wan da hindek qesba tişta kenet nav de çi anî kel vêrê hindek cara hindek le'ba çê diken û hindek kandiya dikenet nav de şekiroka. Ew saw be darê xwe lê dan da ew qesb jê bikevin mijîl kirin bes fî sebîl we lê bihên heta digihte mexreb. Ew ê dî dîsa ta evêt ehbaşê dihatine wêrê yarî ew ê dî dikirin çawa rimêt xwe dê havêjin ew ê dî sahabe li wêrê dikom bûn sehkinê. Yanî wekî çawa evrûke wextê em dibêjîn senter merkezekî îslamî mane aha bi wê menayê bû. Lewa heke tu nîke bêjî arkîtektekî Ew mizgefta Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam ev şûle tê de hatine çêkirin. Tu çi hizir key dê çawa mizgefteka çawa bû te ava kir? Dê bû te mizgefteke ava ket cihê nivêja, piştî hingî dê bû te hinde xurfa çêket bû dersa, dê bû te hinde xurfa çêket bû nivistinê, dê bû te îyadekê çêket bû ew nesaxê tihête wêrê û ewê dî û cihekê mîtinga ew wefd û tiştê tihêne wêrê. Yanî ew şûlê tê de hatine kirinê, mel'ebekî dê bû te çêket ku ew Genc û cihêl û biçîk ew ê divê tiyariyê û mel'e mizgefta pêxemberî ya wesa bû. Mizgefta pêxemberî ev şûle xirtê de dihatine kirinê. Bes banê wê yê nizim bû meselen ew ê dî banê wê hema ew ew ê dê dar qespa havêt bûne ser çi tiştê dîtir nebû. Yani tiştekê besît bû avahiya wê. Evrûke eger em hizra xwe bikeyn Ew şûlêt pêxemberî dikirin eleyhîsselatu wesselam mizgeftê. Divêt mizgefteke wesa çêkeyn da bişey xelkê xwe ser wî esasî kom ke. Ya dîtir birayetî pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Birayînî geleka muhîm e. Lewa jî Xwedê Teala dibêjît înnemel mu'minûne îxwe. Îmandar hemî birayêt êk in. Ne sehkê çi reng e. Ne sehkê çi qewm e. Madem îmandar e û yê tihê te pirexte ve nivêjê dike tu vê tu wê hizrê bikî eve bisulman e û îmandar e birayê te ye. Xwedê Teala yê kiriye birayê te. Lewa tu divê bi heqê birayîniyê rabibî. Aha tu ser wî esasî eger însan bi wî esasî pêxemberî û sehaba teamul kir lewa dinya xir girt. Me ew esas hêlan lewa em ketîne di bin destê xelkî xireka de. Lewa pêxemberî ew esas dana ku bisulman ser wî esasî rabin. Her husa kafira bela xweş bisulmanan venekir. Lewa bisulman ketine ti arîşê dîf arîşê şerekî li dîf şerekî de. Lewa şerê ewilî Bedrê, şerê Bedrê. Xwedê Teala nesr û tewfîq û izzet da bisilmana. 317 kesek beramberî hezar û tişteka Xwedê Teala nesr û izzet da wan bisilmana. Piştî hingê şerê Uhudê Xwedê Teala tama şikestinê nîşa bisilmana da eger bişkêt. Yanî Xwedê Teala diviya hemî dersa nîşa bisilman. Eger tu serkevî tu yê çawa bî, eger tu bişkî tu yê çawa bî, dê çawa teamulê li gel key, dê çawa şey wan arîşa hel key. Pêxemberî ev tişte xir nîşa me dan û di jiyana wî de hebûn. Da evrûke heke em bêjin wallah ew pêxemberê Xwedê Teala bû manê Xwedê Teala li gel bû hemî gava serê dixistin û şikestin jî pêxemberî eleyhî selatû weselam dît û teamul li gel wê şikestinê kir û çawa îstîfade jê kir ku fi'len mifayî bigihîn te bisulmana û îm evrûke jî wextê însan şikê tên an tu bibînî bisulman li erdekî şikên çawa dê îstîfadeyê jê key û wê şikestinê keye serkeftin piştî hingê. Lawa piştî hingê sehkê Me'reketil Xendeq çêbû. Xwedê Teala welêkirin piştî Xendeqê Pêxemberê eleyhî selatû weselam gotî ji nehewê ve em dê çînê yêdî ew nahêne me. Xilas yanî bisilman geştine heddekê û quwetekê yêdî ji wê merhelê derketin. Yanî kafira xireka xwe kom kir Xwedê Teala xir şikandin. Heybeteka mezin bo bisilmana çêbû. Wextê bisilman mexrûr bûyn fetha Mekkehê de û çûne Theqîf û Taif Me'reket Huneyn û mexrûr bûn gotê evrûke em boş în. Hemî gava em id kêm bûyn em se evrûke em id boş bûn. Em ededê me gelek e em dê serkevîn. Xwedê Teala bidayeta şerî şikestin nîşa da. Dersek bû nîşa bisilmana det ku serkeftin ne bi ededî ye û ne bi quweta sîlahê ye. Serkeftin bi îmanê ye û tu çend taetî û îbadetî xwe nêzîkî Xwedê Teala bikey. Lewa Îmam Umer gelek cara nesîhetê li ceyşê dikirin wextê difirê dikirine cîhadê. Gotî hîn bi hêz û quwetê xwe neşêne dijminê xwe. Tu ege hîn hisêba hindê bikin, yanî gelek cara sehabe meselen 20,000 daçin beramberî 80,000 a. Di çawa 20,000 şêne 80,000 a? Taban muadele weke tu wek eded hesêb bikey tu neşêye. Wek sîlah û îtad yê bisilman şîrekê yê destî de cilkêt wî yê li ber ka heke hindek kevlê heywaneta bo xwe kir bîte metalek dan te ber singê xwe ew ê dîtir asin li ber bû. Yani heke tu meqayîsê eskerî hesêb bikey mefrûze bişkên. Bes gotê em çi dişênê wextê em guneha ew guneha dikin em guneha nakin. Em hindê şênê. Wextê tu ehlê Xwedê Teala bî, ehlê taetê bî, ehlê Xwedê Teala bî, başiya bikey û îmaneka qayim te hebît Xwedê Teala dê li gel te bîtin. Tu dê key Rebbil Alemîn jî dê harîkarê te bîtin. Bes heke gunehêt me wekî êk lê hatin wê gavkêt mînît ka kê pitirtir xwe hazir kiriye bo şer. Lewa jî xwe alemê evro da sehkê. Ew dewletêt ha Iraq sehkê hemî xirab bû, Sûrî hemî xirab bû. Çu? Çunku mesiyet bû, guneh û xeletî dikirin. Mewzû îman nebû, lew ev sanahî di bin de çû. Here sehkê evrûke Xezze. Ev sa ceyşêt Ereba yê sê dewleta neşiyane ciya heft neşiyane roja bi heft roja hemî paqij kirin. Ev e bajêreke çend du milyonin nifûsê wan xireka. Sehkê ev e nêzîkî salekê ye. Ev ev cîye topê dixwe û teyarê dixwe û muidêtê dixwe û dewlet Ewropa û Xerb hemiya harî diketin, hemî new'ê sîlahê jî yê didenê neşêne du milyona. Ev e ev e ev e nêzîkî salekê ye xwe li ber bi çi xwe li ber girî? Ne bi ne bi îtadî ye, ne bi sîlahê ye, bi îmanê ye xwe li ber girtî. Lewa îman gelek tişta diket. Eger însan bîr û bawer hebin û bîr û bawerêt mirovî bi quwet bin, mirovî şêt gelek tişta biket û şêt gelek guhûrîna biket. Lewa gelek geleka giring e. Dersa me jiyana Pêxemberî eleyhî selatû weselam eger em pê biderkevîn, ew tiştê sehaba faydey jê kirî ji Pêxemberî eleyhî selatû weselam, lewa wextê îbret net ededî ya, ne ew quweta tu hazê, îbret di quweta îmana te de ka te çend bîr û bawer heye. Te çend quweta wê îmanê heye ew guhorî nadiket. Ew tiştê mustehîl dikete tiştekê asan û gelekê bi sanahî ku tu bigihiyê. Lewa pê Xwedê Teala daîmen terkîzê ser îmanê diket. Îmana te ya dirist bît, emelî pê bikey dê gihiyê ew armancê Xwedê Teala bo te danandê. Lewa yanî ciyana pêxemberî re eleyhî selatu wesselam tu wê hêzê bike, pêxember eleyhî selatu wesselam Medînê de 10 salayê jiyay. Di wan deh sala de yanî heke siyera tu bixînî sîreta Pêxemberî aleyhî selat weselam hindekî dibêjin 25 an 26 an 27 xezweyê çêbûn. Şer yê çêbûn ji heft ji wana Pêxemberî aleyhî selat weselam yê beşdar bûn. Yani tu hizir bike dewleteka nîşnî pête tesîskirin wişnî di wan deh sala de 27 şer hebin. Çi dewlete hosa xwe digirîtin eger îman nebîtin û bîte egerê hindê wê menteqê xirekê feth û dinyayê xirekê jî fetheke. Lewe gelek geleka fere însan wê sîretê bizanît, wê sîretê bixînîtin. Da bizanîtin esasê vî dînî ser çi hatê ava kirin. Da bizanîtin eger careka dî te vê tu xwe ava keye ve, divê tu bi zivrîye ve wê rêke ewa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem pê ava kirî. Eger bi zivrî neve wê rêkê careka dî Xwedê Teala dê me ezîz ket. Çawa ew ezîz kirin dê me jî ezîz ket. Lewa Îmam Umerê dibêjîtin Kunna qewmen ezîl feaezzena Allahu bil Îslam. Bêjîtin em qewmekê zelîl bûn. Me çi nebû. Yanî dîf hindê vebûn ka kê dê tiştek carekê çîte karwanî da biçine nav rêka wî da biçine talana û da êk û du bikujin û malê êk û du bixwin. Ev e bû jiyana wan xir ser hindê bû. Xwedê Teala we lêkirin bi vî dînî, ezîzkirin, Furs û Rom kete ber destê wan û şikestin. Gotê bi vî dînî em bijît femehme btexeyne l-izzete bixeyrî dînîllah edallenallah. Zullet ya di hindê de wextê tu xwe ji dînî dîr têxî. Rezîlî û zullet û şikestin wextê tu dînê xwe dihêlî. Lewa ev rûke bisulman bo çi şikestîne? Çiku dînê xwe yê hêlay. Rewişt û exlaqê wî dînî yê hêlay. Îman ya hêlay. Dîvçûna Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem û Qur'anê ya hêlay. Lewa em gehiştîne vê me. Heke me vê bizivrîne ve wê quwetê, tu vê bizivrîne ve ez ew esas ew ê Xwedê Teala bo me danandî ku viyana Pêxemberî ye û sîreta Pêxemberî ye û ew Qur'ana ew Muhammed pê hatî sallallahu aleyh ve sellem eger em wê bigrîn serkeftin bara me ye. Hîvî û umêdêt me ew e Xwedê Teala berê me hemiya bidete rêka heq, rêka Qur'anê, rêka Muhammedî sallallahu aleyh ve sellem. Xwedê Teala wel me biket em dîv pêngavêt wî di vê dinyayê de biçîn û di qiyametê de jî ji destêt wî yê di pîroz û mubarek fireka avê ji hewza wî vexwîn çi cara piştîngî tênî nabîn. Eqûlu qewlî hâzâ ve estexfirullaha lî ve lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من اراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن اراد بهم غير ذلك فخذه اخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمه امرنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياه زياده لنا في كل خير، واجعل الموت راحه لنا من كل شر. ربنا اغفر وارحم وانت خير الراحمين، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم امين، اللهم امين، اللهم امين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه وسلم، واقم الصلاه. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله. لا إله إلا الله. لا اله الا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. Straighten the line, fill in the gaps. صفت خو راست کن رحمة لوه و بابتوا. Don't block the door. Let the people outside enter, inshallah, and complete the lines before you block the door. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها، وأخرجت الأرض أثقالها، وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. قال خشبر رب العالمين طاعة عبادته قبيل بكت مزگفته خوش برنك رب العالمين بركته بيختت مال عائلة ودا. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family.